Lo e krítika ku nos ta haya, Marco, ta ku e no ta fleksibel sufisiente. Mi ta komprondé esei. Pero e echo ku no ta fleksibel sufisiente ta pa un motibu tambe sí. Uno, nos ke bai paso a paso, pa bo bisa bo no hasié fleksibel dimas, pa bo no sakrifiká e preferensia ku bo mester duna na bo yunan di tera pa haya e oportunidat di trabou den e demanda laboral ku den e progreso ekonómiko ku nos ta eksperensiando. I pa nan no bisa ku sea bo ta, kon ta bisa, bo ta overqualified òf bo ta underqualified, nos ta kapasitá nos yunan di tera i nos ta pone komo prinsipio di nos maneho, fundeshi di nos maneho, komo eksigensia pa tur e desaroyo ku ta bin, nos yunan di tera mester bin na promé lugá. Awor loke ta inkreibel, Marco, e kantidat di trahadó ku ta desaroyo di konstrukshon ta eksigí, i ainda e parti di energia no a kuminsá. Sèptèmber en adelante e parti tambe ta kuminsá haya su bientu nan ta supla fuerte pa loke ta trata di desaroyo energétiko, ku nos tambe tin challenges grandi. Pero m'a tende krítika tambe di opositor, ora ku nan ta bisa: "Epa, si bo bin ku tantu tantu trahadó djafó", i nan mi ke hasi un korekshon. E alternative legal pathway ta duna preferensia na hendenan ku ta, ban bisa, ekstranhero ku ta físikamente na Aruba kaba. Ta hendenan ku ta na Aruba kaba, por lo kual nos ta sali for punto di bista ku tur di nan tin nan housing kaba, tin nan lugá di biba. Awor, e úniko kos ku mi ta bisa, ora ku bo bisa: "Epa, ku tur e trahadónan ku lo bin, no, nos mester zorg pa tin adequate housing", nos ta poniendo komo kondishon pa esun ku ta pidi pa trahadó ku bin. E kontratista, e empleador, e kompania ku trese hende aki temporalmente djafó Aruba, nos ta poniendo komo kondishon ku nan mester zorg pa kas adekuá. Ah, pero e úniko kos ku mi ta bisa, den interes i sinseridat di diskushon, eigenlijk pa nos haya krítika over di ku no tin sufisiente kas Aruba, eigenlijk ta un tema ku mester konsiderá promé ku tuma desishon pa otorgá asina tantu tereno pa proyektonan di hotel i korbon. Nos ta papiando di tres hotel. Nos ta papiando di St. Regis ku ta habri fin di aña, Secrets ku ta habri fin di aña, Iberostar ku ta habri fin di aña. Pero nan tambe ta sigui desaroyá. Manera bo sa, Secrets tin un segundo fase, Iberostar tin un segundo fase, i ainda bon papia di otro commitments ku tin asina na otro hotel pa nan tambe ekspandé.